Итö күнүнен күндү тустууну таптаачылар. Бүгүнгүттен Смоленскай коракка Россия ветераннерге көңүл тустууга чемпионата сагаланна эйге билигин көрөгөт хеттуын киилега Вадим Даниловы кыһылмынныктан. Биһиэка биллеринен бу күрөхтәһиге сака-хэриттен уан бөгөс баран кыттар. Кинилер ортолорогор республика ветераннерге чемпионатын кыйылаактара призердара бааллар. Россия көңүл тустууга ветераннерге чемпионата кеники хылларга токтообакка ытыллар. Өссөмантан сүймердененнер урку кемге андады чемпионатыгар кыттар болаллара. Вадим Данилов сатырутаагыта ытыллыбыт республика чемпионатыгар кыактаактык бастаабыта. Бедин куханлана катыакка түкке барахыстыбыт. Икке баалы бедилер Вадимга накат 4-0. Алта 0 икките салгы Марияга таддыкка стойка диетилер. Кеники хылларга биһиги республикатыгар ветераннер спорттарыгар бу көңүл тустуу күрөхтәһиите Валерий Петрович Кремясов атынан Жокускай куорат 3 номердäэх спортивная школатын салалтатын куорат тустууга федерациятын көгүлээхиннеринен сылын аксын Николай Кириллович Алексеев атыгар ветераннерге республика чемпионаты ытыллар. Онтон сүймердененнер дебу. Сити бекке даны ылла расты куракка баралыбыт 11-0. Вадим Данилов бастыкы көрсүһүтүн бетке вагастик очкунан растык кайда.